Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑнӑшӑн тӳлемелли йӗркене ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи саккунри улшӑнусемпе паян республикӑн строительство министерствинче паллаштарчӗҫ. Пирӗн республикӑна илес пулсан пур ҫурта та тенӗ пекех счетчиксемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем кашни ҫурта пыракан ӑшӑпа вӗри шыва, электроэнергие шутласа пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Енре ку саккуна вӑя кӗртессинче кӑлтӑксем пулмалла мар. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫурт-йӗр хуҫалӑхне йӗркелесе тӑнӑшӑн унчченхи пекех тӳлӗҫ. Вӗсен пӗтӗмӗшле пуху ирттермелле, унта ҫурта тытса тӑнӑшӑн тӑкаксене мӗнле йӗркепе тӳлесе тӑмаллине йышӑнмалла. Вӑл ҫуртӑн нормативӗпе е уйӑхсерен шутлакан счетчик кӑтартӑвӗпе пулӗ. Ҫуртра пурӑнакансем пуху ирттерсе нимӗнле йышӑну туман пулсан счетчик кӑтартӑвӗсемпе тӳлемелле пулать. Саккун ҫакна ҫирӗплетет те. Вӑл ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче вӑя кӗрет.